Já, þetta vissulega ýmsum vankvæðan bundið að safna og búa til sögn og reka. Þessar sumuleiti komu ekki svipaði hluti fram í máli okkar þriggja frá mismunandi vinklum og eitt af því sem að Oddný nefndi og við hafðum þó líka þessi spurning göt, hvernig við hugsum heildina og hvernig við reynum síðan að bæta í rauninni fyrir það sem miður hefur farið einhver tíma sem getur eins og Oddný bendir á hafa gerst hreinlega þrátt fyrir besta vilja við allt orkar tvímælis þá gjörtir, sagði Njáll og sagan er miskunnarlaus þar sem við teljum vera rétt einn daginn reynist vera rangt eftir þegar tíminn líður og hefur liðið og svo öfugt. Ég held við getum kannski, ég veit ekki, það er í rauninni opið fyrir spurningar og sal ef einhver hefur spurningar strax en maður kannski aðeins að reyna svona að elta þetta umræðu efni. Sjáum að þessari sýningu hérna til dæmis, að þannig er fullt af, hér er fullt af verkum, þó að þó þessu verk keyptin síðustu 5 ár, að þá er þarna fullt af talsvert eldri verkum, verk frá 8. áratugnum og jafnvel eldri, talsvert eldri. Og svona er þetta yfirleitt þegar verið er að kaupa inn í söfnin, að það er ekki bara keyptin, að það nýjasta nýtt, heldur er líka verið að kaupa inn til þess að gera samneignina nýtanlegri þá nýtanlegri sem sagt bæði þetta að það sé hægt að halda flottari og athyglisverðari sýningar sinna rannsóknum og öðrum þeim skildum sem að söfnum hvíla en svo er auðvitað á bak við þetta ákveðin menningarpólitík og pólitík sem að tengist ekki bara söfnum og söfnum heldur samfélaginu öllu. Og eitt af því sem Hafþór nefndi var til dæmis það sem kom í ljós þegar að verið var að vinna að sýningunni áratug kvenna sem var hér í safninu í haust. Að þá kom nokkuð berlega í ljós þar sem að fólk hafði í grunað að söfnun á þessum verkum hafði ekki verið sinn kannski sem skildi þegar að þessi verk voru búin til. Og eins og Hafþór var að segja að þá var reynt að bæta dálítið úr því með því að kaupa inn verk sem að gátu kannski í bland við annað gefið okkur nokkuð heilstæðari mynd af þessu tímabili. Hrafnhildur, þetta er nú nokkuð sem þú varst sýningastjóri að þessari sýningu og hefur líka stúdirað dálítið til dæmis þátt kvenna í íslenskum söfnum, lista kvenna. Já, ég tók saman fyrir þessa sýningu, þá tók ég saman, mér langaði til þess að komast að því hvernig svona kynjaskiptingin væri innan safna. Ég reyndi þetta fyrir 6 árum en þá var næststærsta opera safni sem að ekki vildi ekki veita mér upplýsingar og fór eiginlega bara í vörn. En nú liggja þessar upplýsingar alveg sem sagt þær voru kófúslega látnar í tíum og það er þannig að Listasafn Reykjavíkur á alls verk eftir 624 listamenn. Af þeim eru 398 karlar og 220 konur en svo eru 28 þar sem í raun og veru höfundar eru óþekktir. Það er ekki það að það sé óljós með kyn listamannan heldur eru þetta trúlega verk sem eru sem sagt, engin veit hverjir hafa unnið, engin þekkir
nafni höfunda og svona verk kom oft inn til dæmis með gjöf og dánarblómaður. Og þegar litið til heildarfjölda listamanna sem eiga verk í listasafni Íslands eru það að 726 og þar af eru 545 kallar og 153 konur og það sama eins og í listasafni Reykjavíkur í 28 tilvikum kyn listamannsins óþekkt þar sem ekki vitað höfund. Nú, það hefur svona verið mikið rætt núna á Vesturlöndum, það eru hversu ósýnilegar konur hafa verið í söfnum og það svona komið fram krafa það að það verið sýnilegri og það þekktur listfræðingur og feministi Griselda Pollock sem að telur fræðaheiminn standa núna frammi fyrir því umfangsmikla verkefni að rannsaka listasögu kvenna. Og hún hefur einmitt bent á nauðsyn þess að gera myndlistarkonur sýnilegar í söfnum og opinberum söfnum og sem ber skylda til að rannsaka sýna og að varðveita allan menningararfinu meðlega sitt samri og alliða tjáningu og unnt er. Nú, hún segir ennfremur að þeir sagtist sjá ekki verk eftir konur og þetta þarf að leiðandi ekki nöfn þeirra, geta þeir ekki heldur leitað upp í bækunum þessar konur. Því skapist vítahringur þar sem bókafólögin gefa ekki út bækur, nýja heldur gangist söfnin fyrir sýningum að verkum sem eftir konu sem að enginn þekkir. Nú, það er kannski gaman að svona hefðin segir þetta, en það eru auðvitað ljóst að framan að 20. öldinni voru mjög fáar konur sem stöðuð að myndlist á Íslandi. Ég tók líka saman fjölda hvernig að kalla í sýn, og þar eru konur 80% félagsmanna en nú ég ræddi þetta við Birtu og hún bendi mér á það að það væru kannski 80% félagsmanna sem ekki væru virkir í sínu myndlistastarfi. Þannig að það er þá alls ekki margtæk. En þannig að þessi hlutföll eru afskaplega sem sagt konar svolítið óður áður en maður fær þar upplýsingar að það sé ekki svo margar konur sem eru fiskar í sín eins og tölna gefa gefið. Skoðu ekki að segja? Nei, þessu umræði að fá flökuð, sko bara komið. Já, allt er leið. Já, kannski hérna bæti við það sem að hérna það sem við tölum stuttlega með sím að það sem ég byggja á er kannski meira einmitt tilfinning heldur en hver sko treystir sér til að hérna, meta það hvaða listamenn eru aktífir. Ég meina að það er svo sem enginn innan sím sem að kannski treystir sér til þess. Þetta er svona meira kannski tilfinning og observasjón á bara listastarf sem í landinu sem síðustu 10 árum eitthvað slíkt. Hérna, daldi náttúrulega lausulufti og gripa nýst í prósetta en þessi svona tilfinning og líka umræða eða hvað bara að segja þessi hérna, þetta feedback sem kemur inn í sím þá tala ég af reynslu sem fyrir stjórnumæri sím hann er kannski ekki marktakur en áhófur er einhver síður að sko bara hérna, varpa upp eins og segir þessu misræmi þessu reynslu virkilega, já, já. Finnst þið þá að þessu frekar hérna konur innan sím sem ekki séu virkanir þegar kallar innan sím? Ég veit ekki, ég held bara eins og segir. Það eru 80% er svo há. Það er svo hálfprósent að tala. Og svo eru þetta margir listamenn og konur sem ekki eru í síma. Já, það er þó nokkuð, það er kannski ekki myndi fyrir þér. Já, talsvöldu fjöldi aftur. Er þetta bara svo myndi sem geta lesa nokkuð þar? Ég held að fara ekki fram hjá neinum sem að fylgist með myndlist og myndlistarsýningum og myndlistarlíf á Íslandi að konur eru að minnstakosti jafn virkar í sýningarhald og viðsköpun og karlmenn ef ekki virkari almennt. Þannig að hvernig sem tölunar lítur út á síma þá held ég að það standi í rauninni samt sem áður augljóslega. Vitum við eitthvað nú vitum við til dæmis varðandi 8. áratuginn að með þannig spara þessar tvær listakonur sem Hafþór nefndi að
hérna hafði ekki verið keypt nægilega markvist einn af. Þetta sjáum við núna eftir á náttúrulega og horfum tilbaka. Það alltaf voðalega erfitt að skoða sína samtíð og ætla að vera fórspár. En hvernig ætli þessu sé háttað núna? Segjum til þannig í innkaupunum þessara síðustu 5-10 ára. Eða þið sem hafði verið nefnir, hvernig hefur verið tekið á þessu? Er bara ekki sagt að það sé alveg nákvæmlega jafn keitt. Fyrst með þessu, hvort það sé keitt stærri verkið til karlmennsjúdæmi sem inn eitthvað konur og skoða frá eins og sjónarhólfum og þetta er jafn og svo hefur verið síðlega en fyrir á. Þetta er svona á rétt leið, það er það svo samanlega. Ég held að sem er mjög mikilvægt núna þegar má kannski segja að í ljósi svona fyrir tíma að það hafa verið ekki, ef maður getur sagt, ekki óeðlegt að það verið fleiri verðfætti karlmenn kirkja sem voru fyrir hálfur öld eða svo og meira það, getur sagt mér rómlega það, þá voru kannski fleiri myndlistar menn heldur en konur. En í dag held ég að það sé nú fara nokkuð jafnt og það er alltaf erfitt að dæma hverju virkir fyrir ekki virkir í sín eru þetta margir sem eru, sko það eru mörg fagfélög í sín, það eru vefar og það eru keramikar, það eru öll þessi fagfélög og hérna stundum ættur okkur til að tala bara um myndlistina, sko, persi, en mér finnst mjög mikilvægt að hafa þetta ennþá í huga, maður er svo fljótur falla á nýjins að gildru að maður þarf að hafa það í huga að geta jafnlegt síðan. Það er kannski líka eins og segir ég pikk upp á því með það eins og hvernig fráfarandi innkaupanefnd hefur starfað og átt í samræðum að tala um jafnræði að jafnframt í að tala um eða sem stafa í huga og minnast á kynjahlutfalli að þá líka jafnræði milli bara miðla og svona hópa, hvað maður að segja. Að eins og þú segir, mann er hættið til og kynnslóðum það er líka verið til umræðu en mér hefur fundið svona sérstaklega mikilvægt að við höfum svona tekið inn í umræðuna já, bara daldið svona vítt breytt svið sko inn á myndlistarinnar sem er mikilvægt að minna sjálfan sig á sko. Ég líka þessi forsenda sko þegar það koma eru stýpaða nýjir félagar í innkaupanefnd að sko að það fann maður í raun að vera kannski að fá einhver yfirsýn yfir þar sem til er í safninu. Þeir eru sérstaklega með það í huga að geta fylgt í skuldin kannski eitthvað tímabil sem hefur verið vanrækt og það er ekki hægt nema maður verulega sko skoðið safneignina sem er fyrir hendi. Og það er bara heilmikið vonið að gera það. 16.000 verk í safninu. Ég heiti Eva og hérna, ég er kannski svona mikið hlut hérna fyrir svona afmenningu því, ég er ekki listgæðingur og einspillingur eða neitt slík, en ég er mikið hugsaðusar og það sem við erum okkar til þess að ræða um, þannig að hérna er ræðan konu, það er okkar sem ræðan stífi bæjarins, það er í eign, það er listu sem fyrir að gjöldu. Og þetta er kannski svo list sem er kannski næst almenningi. Og ég hef oft velt fyrir mig hverju stefna í hérna styrktur bæjarins. Er það kannski eins og Spielberg þjóðan að engin menn er að horfa að það eins og kom fram á í útfarsþættinum. Ég vissi ekki hver í hérna Jónas Hallgrímssonar í Hallargarðinum. Ég man eftir umhverfislistinni, þannig að sem hann var í ægisíðum. Og þetta var fílíkt hérna gefandi. Já, það var það myndra börnir. Já, það var myndra börnir. Alla þess að voru það sett upp og það eru tvö verk sem að Reykjavíkborg hefur keypt. Gerfuglinn og gráslöfuna. Þannig að það er svona þetta sem ég er að hugsa um. Þetta gerir mig grein fyrir því að það voru það myndhöfbarar sem að Páfá Klús. En það eru líka þessi umhverfislistaverk. Sem að tengja líka svo marga hópa, listamenn og náttúrufræðinga og alls konar fólk. Vissulega. En má ég aðeins segja frá einni sögu?
Og það fyssa. Ég veit að það veit það. Sko, fyssa, hún var ekki valið í einhverju fagráði. Þetta bara var svona vítið varnaðar. En fyssa var gefin Reykjavíkborg, á Vatnsveitu Reykjavíkborg. Og það var svona nefnd sem að valdi. Og ég held að það var bara með kallar. Og það voru fullt af verkum og þetta er svona dæmi embættis og pólitískt vald. Og einn í þessum hópi, sko, þekki ég ágætlega, sem mér varst að vera svolítið klikkaði kallar, en það er Ingólfur Arnarsson og hann er ekki klikkaður. En hérna, sko, þegar ég verið að velja verk, þá verður að vita hvað það kostar. Það reka verkið, eða það. Og þetta við sem eru algjörlega, það kannski ég þekki hvað að reyka fyssu og það bara hunddýrt og sá kostnaðar fellir ekki á listasafn Reykjavíkur, þetta er á okkur aðra stofni. Og þetta er jafnvægt en enda að fara þeirra vegna þess að Reykjavíkur bara er einn vinnustanur og við erum að vinna saman og þannig að veist, það er náttúrulega verður að vera faglegt mat. Og ég bara, mér þess virðingar verð af safninu, þessu safni, að vilja þó opna umræðinu svona stefnu. Því að ég held að þessu margar stofnunum Reykjavíkurborgar sem þyrftu að sína stefni. Já, þarna eru eiginlega tvær spurningar, nánast sem ég held að við ættum að koma inn á báðar, annars við erum styrtur bæjarinn sem þú segir, þessi verk í hinn opinbera rými og svo hins vegar þetta vandamál með gjafir og gjafir eru auðvitað ákveðin undirstaða í listasöfnum en eru jafnframt geta verið mjög hættulegar og það fylgir því mikið ábyrgð að taka við þeim og alls ekki sjálf gefið, það er núna til dæmis heilmikið máli í gangi í London þar sem að Charles Saatchi vill gefa ríkinu 200 listaverk sem eru metin á 25 milljón sterlingspund heldig og vill að þetta verði rekið sem sérstakt safn í húsnæðinu sem hann er búinn að koma upp en það virðist engin stofnun á vegum breska ríkisins vera til í að taka við þessu ríkju akkurat vegna óvissu það hvað það kosti að taka við henni og reka safnið í framhaldi. En ef ekki að byrja kannski á listinni í hinn ofnbera rými, aftur nú er þetta þitt sérsvið. Sko, Reykjavíkurborg hefur enga stefnu í listarnesi. Það er talað að gera slíka stefnu en það hefur aldrei komist á neitt skrið og stefna án að starfsáætlunar einhver er engin stefna í rauninni og það er daldið flókið að útbúa að starfsáætlun í þessu sambandi vegna þess að náttúrulega almennasta kerfið erlendis, mjög víða erlendis er það að 1% af sem kallar capital funds er fer til myndlistar í almennis rým og þá erum við ekki að tala styttur, við erum að tala lengur. Við erum að tala meira list sem að er hluti af ákveðnum framkvæmdum, byggingum framkvæmdum, aðra minna vega framkvæmdum og slíku. Borgin hefur ekki haft á stefnu að byggja sínir eigin byggingar heldur að leigja frá öðrum og annað sem er gerðið erfið líka er það að borgin hefur gjarnan ráðið verktaka til þess að hanna byggingar fyrir borginni sem er ekki góð stefna og mjög erfitt að gera listi af henni svými sem að hluta að því. Þannig að þetta hefur svona ekki komist neitt alveglega á stað en við erum að reyna sinna listin í almenni svými, við erum að haft hóp að hafa forvörð og samstarfsmenn hennar að hreinsa styttunar og ganga frá þeim síðlegin sumar og núna verður það almennlega merktar. Við erum að steypa 30 bronsskildi sem að fara á þær til þess að
merkja þær svo framvegis, það margt sem ég get engi raunni gert að flæða fólk þær. En það rétt að þetta er eitt af sérsöfnum safnsins. En svo náttúrulega líka þess að ég fór inn í göngu síðar því sumar og það náttúrulega ekki nema hluta af þessum styttum sem maður sér sem maður er á vegum Listasafn Reykjavík. Það mikið af styttum sem maður er Listasafn Íslands. Og svo til er það líka kannski kirkjum eða fyrirtækjum eða bara, já. Það alls ekki augljóst hver fyrir ábyrgð á hvaða styttum. Guðrún, varst þú með? Ég ætlaði bara aðeins að fá að bakka, ég finn svolítið vont að skilja þetta eftir eins og vatna með virkni félagsmanna innan sín. Að ég hef eins og byrstað verið okkur tíma byggjum sín, en það er kannski ekki endilega því sem ég ætla að byggja byggjum og ég gef það samanlega líka. En ég held bara þessi miklu stærri hluti félagsmanna sín sem eru virkir og það bara, hvað að vera virkur? Það sko vettvangurinn fyrir þetta fólk til að sína sína list. Hvað sóst eftir list þessa fólks? Ég veit að það svo miklu stærri hópur innan sín sem eru mjög virkur og sinnir sinni list af mikill einlægni og ákjöfn en okkar samfélag er ekki, það er svo fáir staðir, það er svo fáir vettvangi vantar, sko, þetta listasafn sem við erum hérna ræði það tók upp sá, þau eru mjög fínu nýbreytni að vera með D-salinn, sko, fyrir unga listaninn, sem er kannski mjög gott vantar, sko. En þetta er bara lítið brot, þetta eru unga listaninn. En, sko, ég sextugt og ég þekki svo margt fólk á mínum aldri sem hefur unnið mögulinn allt sem æla sem er list af miklum ákvarðari. Ég hefur hvergi mögulingar því að sína. Ég bara, mér fannst þetta yrði aðeins að koma fram. Ég svo bara, þetta var bara vatn. Það sé rátt mikið til í þessu. Hefur þið bæti einhverju við með opinberarými eða? Eða bakka, eða? Má ég segi eitt bara, ég hlusta á fyrirlestur á Skagaströndum daginn, hérna, Jón Karl Helgason var að kortleikja að setja upp svona taglborð, PowerPoint, og sýndi hvernig hefði verið skákað með, hérna, styttur bæjarins gegnum tíðina, hvað það var opaslega menningapólitík, og ég var hálf sjokkur, ég liggur að misti áhugan, þegar sko álítið á Jónasi Hallgrímssyni, af því að hann, en ég, samt, gerði það nú ekki, en, En að því að hann hefði verið, þetta voru allt einhverju kallar sem voru í einhverjum pínulitlum þristihópum að láta búa til bronsstyttur og styttur af félögum sínum. Og þetta er bara, þetta var alveg viðurkennt þarna í byrjun 2000 aldarinnar að það var bara, það varð þessir einhverju görar urðu að fá styttur og svo voru miklar spekulasjónir hvar þær ætti að vera. Það var verið að flytja þær til alveg reynt svona og það var mjög víst, maður gat lesa þessi mjög svona valda pólitískt þessi Jónas var síðan settur í pínlítinn garð en hann var held í fyrst á Alþingistorginu eða ráðhúst þetta var bara snöðu og sem sett bara tvær konur og báðar nafnlausar eða ein með nafni og hinn var heitir held í móðir Já, þetta er náttúrulega flókin saga styrtur bæjarins og það er til dæmis að lengi framan af að þá var það ekki yfir eitt korki Reykjavíkuborg, nýja ríkið sem stóð fyrir flestum að þessum styrtum, það var stundum var það einhvers konar enga samskot, svo þú segir, og svo var stofnað félag á fjórðaratugnum, ef maður rétt, sem að hét, hvað hét það nú aftur, listafélag Reykjavíkur eða eitthvað svona við þessum, fegrunarfélag eða sjálfsögum, sem að stóð fyrir því að kaupa ykkert af styttum og setja niður hér um einhvað að hanga og oft miklar deilur um það til dæmis náttúrulega með Ásmund hérna var Vasterinn og sagan á bakvið það það var gríðarlega mikil politík og undarlegur í rauninni á bakvið það er gjörningar efur sem er já. Mér finnst þetta troslega gaman að fá þetta á undir bronskildinum
þá væri líka fóða gaman að fá deilurnar og hvar þessi stytta var áður og hverju voru að íta eftir því og hverju gaf svona. Það þarf að býta þá skjá. Það verður svo tilkvæmt. Giftur borginn að minn sem hætti syngja. Já, þetta er mjög erfið pólitík, en svo var endilega takkið þið þátt í hinnáinu ef þið viljið. En svo var annað sem að var velt upp hér, með að fara þessi spurningu gjafir og það sem þeim fylgir. Hvernig nú eru mjög stóri hlutar af íslenskum söfnum eða svona af þeim grunni sem íslensk söfn byggja á, skulum við segja, gjafir, ýmist frá listamönnum, söfnurum eða öðrum. Og í listasafni Reykjavíkur eru eins og þú nefndir þrjú stór sérsöfn, auðvitað Kjarvalssafnið sem er gríðar mikið vöxtum, hvað, 6.000 númer eða eitthvað sem við. Erró-safnið sem er ekki alveg jafn stórt en samt skriðað stórt og svo Ásmundarsafn og safningin sem að þar er. Þessu fylgir náttúrulega alveg gríðaleg ábyrgð og mikil vinna bara til dæmis eins og að halda utanum þessa Kjarvals eign, að forverja og tryggja að þessi verk sem þar eru varveitist, hvað þá að rannsaka þau, miðla þeim, haldi út í sýningum. Hér er einn salur á Kjarvalsstöðum helgaður Kjarval og annar niður í Hafnarhúsi helgaður Erró að mestu leyti. En hefur þetta eitthvað komið til umræðu í innkaupanefndinni? Já, það sjálfsögðu það í sem sagt þeir skipti þegar við verum að ræða á þessum tveimur árum mínum í nefndinni að ýmsa gjafir, hvort heldur sem eru akkurat inn í þessi þrjúsöfn eða reyndar hefur það ekki komið upp á en aðra gjafir höfum við átt í mikill umræðu um akkurat þessa ábyrgð og ábyrgð á eins og Oddný kom inn á ávægt, þetta svona menningarlega kapital líka sem að safnið getur skapað og skapar því þessa ábyrgð að vera eins konar validation eða vera eins konar að búa til þessa sögu og það á við, já, einmitt, alveg til jafns gefin verk og keft. Svo er kannski einn flokkur enn og það eru verk sem að hefði tekið inn upp í skuldir. Sem eru svona hafðjóðmandræðan verk, en það er staðreynd. Það eru í söfnum slík verk. Ekki nýleg. Nei, ekki nýleg. Það er alveg veit. Það er allavega ekki tímutímabili og ekki... Það er, en það eru verk sem að hefði tekið upp í kannski útsvarskuldir og svona. Nú er sagt að Íslandi síðulega framan af var söfnin þáðu mjög stóran hlut af gjöfum vegna þess hversu rýr safnkosturinn var í Íslandi. En hvernig er það núna? Er mörgum gjöfum vegna þess að það er mjög kostnaðarsamt sem þetta að taka móti gjöfum og þeim fylgja kvaðir? Er mörgum gjöfum neitað? Ég frétti eina gjöf sem henni var neitað á þeim forsöndum að þarna væri listamaðurinn að reyna að smygla sér inn í listasöguna. Ég held að sé alltaf rétt að fara eftir listræn gildi. Ég held að það sé almennt ekki að sem flestir gildi. Já, en er það mörg tilvik sem er þessi neytum? Ég held að hægt okkur verið það. Það er mjög sjálfgjart íslenski listamenn reyna að smilja sér í listasöfuna, þetta er engin listasæðan til hérna og skipti skerfing litlu máli þegar fyrir lið íslenska listamenn hvort að við geti sett svona á resume, sko, nema að þeir séu farnir að vinna erlendis. Ég veit alveg alveg andstæð, hérna, verið mútvallinn, en já, ok. Já, en hérna, það er aldrei verið að erlendi listamenn vilja gefa safninu verk og við höfum neitað mjög margum aðleika við öllum. Má ég spurði, ég man eftir listasafni Íslands fyrir mörgum árum
þá ætlaði hann Sæmundur, eða þá hafði það starfmaður safnsins hafði gefið Sæmund Hallgrímsson að gefa styttu til safnsins. Og þær voru sendar til hans aftur vegna þess að ég man bara, ég bara lenti því að hugga Sæmund. Og svo beigðu yfir þessu því að hann var að gefa þessum höfðingskap og einhver hafði komið málið við hann. En þá voru reglur listasafns Íslands, þannig, ég veit ekki hvort þetta rétt, þetta eitthvað bara minni kannski, að það mátti ekki þykja að gjöf verk eftir eitthvað sem þegar átti ekki verk í safni. Kannist þið við gott þetta? Ég með lög listasafns Íslands hér, sem ég prentað út af netinu og þetta held ég sé ekki rétt. Nei, hann nefnilega það, en allavega voru verkinn send aftur heim til safnenda. En það hefur verið á öðrum forsendum. Já, þetta var nú svona ákveðið vinnuregla, var það ekki? Já. Svona. Frekar en í ljóðan. Já, ég held að, sko, að þetta, til dæmis, ef er að kaupa verka fólki, ungu fólki, ég með það, hvernig á safnendum, hans fólk eða En er ekki tilfellið að mikið að þótt að lögin séu búið að bæta þau og séu góð, er ekki mikið af þessu samt líka vinnulag og verklag svona sem hefð sem mótast í þessu starfi, safnastarfi? Ég held nú að sko að lögin hljóti að vera gilda um í og auðvitað verður fólk að fara eftir lög. Það sé auðvitað reyni það allir. Já, þetta list, ég meina kannski þetta listræna gildi sem er gengið já, frá. Það er náttúrulega ekki hægt að setja listræna gildi í lög, það er bara nei, ekki hægt. Nei, en þá er það bara eftir bestu samvisku. Já. Og það auðvitað er jafn breytilegt og það sem setja um samvisku. Já. En ég held að það sé allavega reynda fara eftir. Já, það er nú kannski þessi, hérna, það er þetta óræða svæði sem er svo sem er tilefni til rifrilda sem þú nefndir á hann, sko, held ég, og gott tilefni til þeirra. Þetta er óbáslega órætt svæði og hérna, og það kannski eins og ég okkar tilfelli verður til í þriggjamanna díalóg, bara góð tala, oddatala, þar sem þú ert í debat um akkurat þetta svæði, um hvert einasta tilvik, hvort sem gjöf eða hugmynd eða eða hvað sem það er að vera leiða. Það er leiðanlegt í hvert sinn fyrir sig, að setja okkur í litlu samfélagi eins og Íslandi, að efast um að hver veit sé að gera þetta bestu samvisku og bestu vitund. Þess vegna er þetta erfið umræða því að það sem ég var að segja var að efast um einhverja heildræna sín og svoleiðis, það er ekki þar með sagt að efast um að þeir sem eru í innkaupanefndinni hafi einhverja sín eða hafi þekkingu eða reynslu eða séu mjög faglegir. Það er samt einhvern veginn, finnst mér eins og við verðum að geta rætt um það samt, hvað er þetta besta samviska af bestu vitund, hvað er það, hvað er undirliggjandi, hvað er þið ósagða í því sem við kannski tökum mikið í arf sem verður kannski aðeins að skoða, án þess að vera gaggrína þá sem eru sko ábyggilega og það veit maður sjálfur, ef maður er að gaggrína eitthvað, svo ef maður sjálfur settur í þá náttúrulega lendur maður í nákvæmlega sama. Það vita það allir, þannig að þetta verður einhvern veginn að vera svona, komast af þessu persónlega sviði. Ég held ég meira eins og í þessu, þetta er kannski sama spurningin og bara hvað felst í fagmennsku. Þú veist að í fagmennsku felst til þessu sem eru ránir inn í nefndir þar, fara í raun og verið gegnum fær síður, þar annars vegar fulltrúi sín sem þarf valinn af stjórn sín og hins vegar fulltrúi safnsins og valinn af safnstjóra en síðan er svo menningar og ferðamálaráð sem er pólitísk síða en eða mér finnst að vera svona spurningin um fagleika sem er alltaf bara flýtur framhjá manni einhvern veginn. Nú, sko, þetta hefur náttúrulega breyst tiltrúlega hratt á Íslandi. Það er ekki svo mörg ár síðan að mjög mikið af ákvörðunum um innkaup á verkum, sérstaklega á bæjarfélögum, voru teknar á meira að minna pólitískum fulltrúum.
og svo Hrafnhildur var að tala hérna verk tekin upp í skuld sko svolítið svona dæmigert fyrir það kerfi sem var í gangi að listamaður átti ekki fyrir útsvarinu að þá gat hann farið ef hann fekk fund hjá borgarstjóra og reynt að semja það að láta verk upp og þetta hefur breyst svolítið með tilkomu þessara safna í bæjum, hlutamins í Hafnarfirði, fyrir 20 árum í Hafnarfirði að þá voru það pólitíkur sem tóku allar ákvarðanir hvaða myndlist væri keypt inn. Síðan þegar þetta kemur upp bæjar safna þá kemur tækifæri til þess að búa til ákveðið fagráð og færa þetta vald af hinu pólitíska sviði. Hérna í Reykjavík voru pólitísk afskipti líka mikil alveg fram yfir 1980. Þannig sagði rekstri safnsins og innkaupum líka. Og þannig að þetta er svona eitthvað sem hefur verið að breytast smátt og smátt og vinnulagið auðvitað að mótast í leiðinni. En þetta er ennþá svolítið vandamál eins og við vorum að tala úti í hinu opinbera rými að þá er pólitísk afskipti ennþá dálítið áberandi. Og á bakvið það liggur náttúrulega ákveðin valdsókn, ef svo má segja, að Oddný var að tala á þann vald safnsins og tengist líka því sem við varum að tala gjafir, að það er skiptimáli fyrir listamenn að verk þeirra séu á söfnum. Það skiptir máli upp á það, upp á aðgengi almennings, það skiptir líka máli upp á það hvernig almenningur metur mikilvægi til tekins listamann og í þessu felst ákveðu vald og sum söfn, sérstaklega söfn sem að ekki lúta kannski svo strangri opinberri stjórn geta notað þetta vald af þessu leiti og það á til dæmis við stóra safnara eins og Satchi sem ég nefndi áðan að einfaldlega í krafti þess hvað hann er stór safnari að þá getur hann svolítið ráðskast með verð á verkum listamanna ef að Satchi kaupir inn tvö verk fyrir 1 000 000 pund kort af einhverjum listamanni þá stígur hans verk í verði yfir allt og einkasafnarar geta nýtt sér þetta, geta keypt 5 verk af listamanni og prísin stígur, selja þeir 2 eða 3 af verkunum og er þá komið í gróða og hefur ennþá 2 verk eftir. Og svona lagar gerist á myndlistamarkaðan og það er svolítið erfitt fyrir söfnin að ef að söfn ættu að fylgja þessum markaði að þá væri hérna það er hætt við því að fjárheimildunar eru fljótar að klarast því að það sem markaðurinn metur hæst er náttúrulega í hæstu verði. Þannig að innkaupanefndir þurfa að taka tillit til þessa. Það er ekki hægt að eyða allri fjárheimildinni í bara eitt verk eða 2 eða 3. Hefur þetta eitthvað verið skoðað hér, veitir þið það? Já, þetta er akkuratur í skoðað eins og Hafþór var að nefna áðan. Nei, já, ég er með tala sko, er ekki tala markmið, verðmætið er mitt, já. Jú, þú sagðir Hafþór að þetta væri einmitt eitt af því sem þau hefur skoðað. Nú var það, ég hefði það. Þannig að Og hver var uppkoman? Síðustlega um ár höfðu við keypt fyrir jafnmikla peninga konum og körlum. Já, þeir hefði gert það, það var þess að mást að segja. Og ekki mjög mörg verk, ég held að það er að segja það.
Ert þú ekki að spyrja hvort að verð, kaupverð kvenna sé lægra en það var það sem ég að spyrja. Það þar sem var vitnað, ég hafði verið skoðað í Bretland, það eru 24 sem ég að skilja. Það voru að skoða hér, veitir þið? Það er alveg mín tilfinning að það allavega þessu tvö ár segir verið að það sé ekki, að það hefur verið, að það sé ekki, hérna, það er allavega ekki hlættu munur á því. Nei, og ég, svona, í huga mínum er alveg eftir, sko, tilfellum á Báðabóa, eða sem sagt ég, sem kona var nátt verð og karna var látt verð. Þannig að ég er tilfyrir að það sé ekki núna, en þetta er þetta svona spurning, eða þetta er staðreind reyndar, kannski svona í víðir samhengi. Hins vegar, já, ég tek alveg undir það, hérna, það var einhver sinni sem við skoðum það fyrir starfsemi síðustu 20 ára, en hins vegar er annað sem að maður tekur eftir í verðlagningu listamanna af hvoru kyni sem er að þar er mjög breytt svið og rokkandi og lítið samræmi á milli. Margir sem undir eða yfir bjóða sig og það er líka, ég veit ekki á hvaða háttu eða hvort að það er endilega safnsins að gera það. En það er áhugavert að skoða á svona breiðum og aðeins að kannski fyrir listamenn fyrir fagstéttina heild að skoða hversu hérna, lítið sem sagt fólk virðist vera að tala sig saman eða hérna, leita jafnvel ráðgjafar verðlagningu á eigin verku. Því að það er náttúrulega listamennir sjálfur sem að, og eða galleríistar þeirra, sem verðleggja ekki náttúrulega nefndir. Ég hef líka lesið, sko, ég er ekki að tala þá íslenskt samhengi, að konur hafi verið svona viljúri að samþykkja, sko, þegar verið hefur reynt að, það hefur verið reynt að brúta niður verkum. Að það er svona samþykki, það frekar en kalla það sé líka hlut af því, að það er minna borga fyrir verk þeirra. Ég veit ekki um það hér, sko, það er ekki að lesa þeirra. Það sem ég ætla að segja er að, hérna, þú veit að verða líka spyrum um það, sem þú veit að hvað það sagði það, hver og einn verðlegur sig, konur kannski verðleggi sig, þá er einhvern veginn þess, læra, og svo er líka kannski spurning að listamenn verðleggja kannski verkinn svolítið eftir hver á hlut. Hver kaupir? Hver kaupir? Sem er svo aftur öfug lógík á því í mörgum löndum þar sem að gallerí setja tvö verð á sama verk, hærra verð fyrir söfn. Þannig að þetta er alltaf gangið verið. Það er alltaf að okkar aðstöð, það gildir í stóru samfélagi, það gildir kannski ekki eins hér. En ég held að það sé mjög algengt að fólk verðleggi verkið sín eftir því. Og ég held að komi akkurat að því eins og við rættum áðan um gjafirnar og það sem ég vildi nú andmæla sem að var það að hérna, íslenski listamenn eins og held ég bara allir listamenn vilja gjarnan eiga verk í söfnum, í opinberu söfnum. Já. Og gera kannski einhverjir málamillan í átt af því. Já, það er ofið eðlilegt að það er Þarna komum við líka, þarna kemur líka svona opið að annari spurningu eða hvað maður segja öðrum þætti og það er náttúrulega samhengi milli þess að safna innkaupa og markaðarins og eins og við allir vitum að það er myndlistamarkaður í
verið ansi veikburða hér á landi og bæði einkasafnarar og opinbersöfn hafa í gegnum tíðina fyrst og fremst keypt verk af listamanninum sjálfum og það þá listamanninum í sjálfsvart sett að verðleggja sín verk og oft eins og þú segir getur það komið sér vel fyrir söfnin njóta kannski ákveðin velvilja eða ekki ámyndast að mannum en nú þetta svolítið að breytast og það eru fleiri íslenski listamenn sem að eru núna komnir á undir vang gallerista er svona að segja heldur en áður og þetta hefur náttúrulega líka þá áhrif á þar hvernig söfnin geta keypt inn ekki satt hafið þið velt þessu fyrir ykkur Það eru mjög lítið hlutfall af listamönnum sem er undir öllu vang gallista. Já, það eru nokkru týr svona. Já. Það er sétt svona 23. Það er kannski 20. Maður hefur vart ekki eftir eðlileg verkana hvort að listamönn í rauninni kjósa verandi. Já, það eru náttúrulega ekki mörg gallerí sem að virka svona. Þannig að listamenn geti í rauninni sett allt sitt í gegnum gallerista en þó erum við farin að sjá þannig að síðustu árið mitt fyrsta sinn í rauninni á Íslandi og eigum eðlust eftir að sjá meira þróun frekar í þá allt en hitt Ég reyndist áhugavert að sjá hverju munurinn á safnastefnu að því að þetta er lítill markaður lítil samkeppni þannig sé hverju munurinn á safnastefnu ólíkra safna eins og listar Reykjavíkur og listar Íslands og svo þessara stærstu einkasafnara hvar þessi að því vísaði búið djú þessi raunverulega sérstæði hver safnara fyrir sig manni finnst aðeins eins og það rennir svolítið saman einkasafnara hér á Íslandi áttu við að Allra að safna, meinur, eða þeirra safna sem eru að safna myndlist í oftugsvæði, það er svolítið, ég var að hugsa það fyrir þess að hvort að það væri eitthvað sem ætti að ræðast, hérna, hvernig, hvort að, ef maður hugsar að söfnun, listasafna eða söfnun að myndlist, það er hugsa svona til framtíðar og hvort að væri einhver meiri ávinningur af því ef söfnun einhvern veginn myndið sér einhverja safnastefnir sem maður getur, hún myndi alltaf skarast held ég. En það er eiginlega, og þá er ég hugsa ekki bara einhverjum heldur líka rannsóknina sem ætti að fylgja með, að hvort að það væri þá markvissari rannsóknumennska í þessu, hvort að það væri, einhvern veginn svona einhver stefnu, listasafn Íslands væri meira þarna, listasafn er ekki hér, og þeir geta valið sér einhverja sérstöðu söfn. En er það sem fyrir hendi? Er mín tilfinning að það sé fyrir hendi? Sérstæða og samvinna, sérstæða sem þú þá meðst þú sér, skipta liði og mynda þú raunlega tengslinni líka við landsbyggina og minnið sem þú gera allt. En í staðinn finnst manni kannski frekar að vera bara eins og einhver samkeppni, þar sem allir raunverulega er að leitast við að fylla upp í sömu götin. Ég verð þó að segja, við höfum þetta hefur stundum komið til á okkar umræð, eða þegar við höfum verið að funda verk, þá höfum við aldrei að það er til í til dæmis í listasafni Íslands og finnst ekki ástæð til þess að kaupa. Já, ég hef það verð. Þannig er að áfyrir samvinna þar lítið. Það sé kannski ekki nú, sko, sem við ekki sendið í lögum eða hefur það verið bara svona. Ég held að skekki, hvað slíkt að segja, skekki, ég hef ekki sagt að Kjarval skekki einhverju mynd í það, en Kjarval svo ásmundar safnið innan þessa safns er kannski eitthvað sem var logískara að væri hluti af þjóðarsafni, heldur en bæjar samtímasafni í einhverju öðru samfélagi, en svo vil til að er það bara ekki, og ég held að það sé nú svona kannski líka, þar komi kannski, þar skapast bara alveg frá grunni hérna, eitthvað sem að kannski gera það erfiðara fyrir bæði söfnin að hérna, ef maður hugsar þessi stærstu listasöfn, að skapa sér sérstu sem er alveg þeirra eigin. Ég sé það þannig sko, en svo eins og þú segir, það er einhvern veginn,
þau eru að færast nær kannski bæði í sýningahaldi, dagskrá sinni og svo eins í söfninu. Já. Nú svona förum við að vinda á hana þessu. Mér langar bara aðeins að spurningu hvort að svona fagfólki innkjöpa nefndum, sko. Ég finnum við til núna, því Ísland svo er svo stutt síðan galleri byrjuði hér og svona, finnum við sem erum að kaupa inn fyrir ábyrga tilfinningu gagnvart sem galleri, sem er svona veikburða. Finnum við, erum við með hugsun í þá átt að kaupa í gegnum galleri til þess að halda þeim á flot? Það hefur þvert á móti í okkar samræðu verið, sko, ekki þvert á móti, en það hefur verið svona ákveðin grandværi, kannski af því það er þessi litla andspyrna, eða sko viðspyrna sem maður finnur fyrir, finnst mér, við þessu einmitt mjög svo ábyrgðarfulla hérna, starfi að sem að innkaupanefnd hvers tíma sinnir. Frá kannski list samfélaginu og hún daldi snýr á þessu að söfnin síðan og alltaf bara kaupa þessum galleríum einhvern veginn. Og það hefur kannski svona í okkar samræðu verið akkurat öfugt að vera sérstaklega meðvitu að það sé ekki einhver þrýstingur sem að hafi áhrif á störf nefndarinnar. En svo er náttúrulega kannski svo maður vísi aftur í starri söfni, starri samfélagum þar sem er verulegur þrýstingur ákveðin kannski klíkuskapur milli gallerí og safna sem að fólk er gagnrýni á að samanskapi höfðu átt í samræðu það element að sem láta það ekki hafa áhrif hvorki nýja. Já, og nú er það við 5-6 árum það voru svo við fæðum listamenn sem að voru sko í galleríum, þannig að það fór maður bara mjög mikið í vinnustofu listamanna og það var keft beint á þeim, stundum voru pöntuð verk. Þannig að það er auðvitað alveg ný mynd sem er komin inn núna. Þegar galleríin eru orðin, er kannski ekki mörgum að dreifa en það eru fleiri, er kannski 20 listamenn sem eru komnir undir nefndabæk galleríin. Þannig að það er þá eitthvað og kannski nýjast aðeins. En ef þú átt við það að sko þeir listamenn sem eru eins og okkur orðað undir verndavang galleríja að safnið fer heldur ekki á bakvið galleríði beint til listamenn. Nei, ég er ekki að sönda svona, ég er hugsa hvort það sé velfið í eitthvað samspelaðið til þess að hafa einhver galleríi kannski og hvort að safnið sé með þannig tilfinningu sem vissar svona eins og stundum við þér að þurfa að viðhalda kannski einhverjum galleríum og hvort það sé kannski einhver Safnið hlýtur alltaf að fara bara í lögum sem lúta safninu og ég hef ekki, ég á fyrir því að það sé lögum samband hlutir safna að styðja í gallerí. Nú finnst mér mjög gott að þau séu til og allt slíkt, en það hlýtur þá að vera ykkur önnur fjárveit. Þannig að safnið getur ekki, ég get ekki ímyndað að söfn getur leitt sér að hugsa þá hugsun að þetta verið að haldi uppi galleríi. Það verður þá að vera einhver önnur fjárhætti ykkur ríkja eða borg sem hérna sjóna síl. Ertu ekki að tala Guðrún bara að við förum, ef listamaður eitthvað galleríi og þá tölum við galleríi en förum eitthvað bakvið galleríi til? Jó, bara og hvort að það sé almennt svo því ég verið bara forvitnast það svo aftur. Það er svo ræðið, það er ræðið svo oftið. Og eru að byggja einhver galleríi hérna hjá okkur, svona. Er einhver sko tilfinning eða umræða það innan svona stofnanir, svo þessara, að það sé ástæða til þess að sko, eins og styðja við líf, það er, þetta er náttúrulega bara alveg nýtt, en í mörgum samfélagum þá og þjóna galleríi mjög mikilvægu hlutverki fyrir listamenn. En það er náttúrulega er fara mjög lítið svo sem hér á landi. Það kannski Söfnin geta náttúrulega ekki látið það að ráða sínu vali á því hvaða ekkert er keypt eða eftir hvaða listamenn. Hún á eiginlega ekki heima. Hún á ekki heima. Og líka þegar fjármagnið er svo lítið að söfnið ná ekki einu sinni að sinna því hlutverki
dyrlega að þetta sjáum að safna sögunni. Það geti ekki séð ekki hvað að tengist. Ég held að sé líka kannski að því að garðin eru svo fá, ef þau eru fleiri veginn. Já, menn er þá verið þetta önnur bara eitthvað annað aðfarast eða hérna önnur fjárbygging innan ríkisins og bæðirfélagana sem myndi þjóna því. Ég held að segja mig. Það sé ekki fyrir henni, sko. Ég held að segja mitt svo ég vísa þess í bara, það er náttúrulega bara okkar orðræði en svo ég segi frá sjálfum mér svona í framhaldi af þessu starfi með innkaupanefndinni að ég held að segja einmitt með vonandi, auðvitað held ég með óskum þess öll að þau gallerí sem fyrir eru hérna náðu að halda velli og fleiri komi til en ég held að segja fyrir hvaða listasafn sem er mikil hætta fólkin í því akkurat, að taka afstöðu til þess eða láta það ráða einhverju í starfsemi. Það sé, sko, sérstök hætta bara á því. Það eru kannski einstök tilvík til dæmis eða það að fylla upp í eitthvað gat í einhverju, sem sagt, listaverk SAPS og viðkvæmdi listamaður er, sko, undir, í tengslu við gallerí eða er svona stórsnekku galleríssins. Að þá er kannski ekki nokkur önnur ráð að eignast verk eftir þeim að listamann nema að kaupa það í gegnum galleríið sem að þetta tekur sína komisjón og ég held að segja akkurat að það eru mörg sem þetta vitum að það er dæmi um það, nýlegt dæmi um það og það eru þó oft listamenn af þessar kynslóð, þessar glemdu kynslóð sem að ekkert var keypt af, það var Sigurður Guðmundsson til dæmis. Og það er akkurat dæmið það, það hafi bara held ég fyrir það, þetta var í hús sem að, og þetta kom í blöðum, þannig að ég er ekki uppljóst að nefnir lindamáli, að það var keypt verk eftir maður ljósmynd og ég held að það farið helmingurinn að framlagi samsins til listaverk að kaupa það árið. Þetta er alveg staðreynd. Það er ein spurning í viðbútu út þannig að sagði, ég heldur verðum eiginlega að hafa það þá síðustu því að við erum búin að vera hér í næstum 2 klukkutíma. Gjörnusverð. Já, en ég langar að hérna þá erum við að ræða um samstarf og ég hef oft hugsað það hvað listasafnið Reykjavíkur er ótrúlega stórt og bara stórt af því að Reykjavíkurborg skuli vera með svona og við erum ótt að stefna og allt þetta og oft finnst mér einhvern veginn að það sé listasafn Íslands neða við listasafn Íslands og veit ég ekki hvar með þeim eða eitthvað en ég ætla ekki að móka einn eða neitt en hérna þess vegna hvarlaðan við samstarf sko og ég opna að púnta það niður þá þegar hvort það væri ekki mikilvægt að hafa sko formlegt samstarf við bara spurning þetta er svona frá almenningi vegna þess að við Íslendinga við erum svo flink að vera í samkeppni en ekki samstarfi. Við erum með 5 háskóla hér á landi og allir kenna sem grunnfögur þeir skapast. Það eru 2 háskólar í Gautaborg og þeir vinna saman, það er náttúrulega grunnfögin eru. Þannig að er núna tækifæri til þess að sleppa sér beislega aðeins. Hvort að við græðum á því líka? Lögum samkvæmt er listasafn Íslands höfuðsafn sem á að leiða önnur listasafn á Íslandi. En það því miður, þá hefur listasafn Íslands ekki haft fjármagn tímapeninga. Nei, til þess að sinna fyrir nauðfulla þá er náttúrulega ekki að leiðir, er ekki hugmyndin að listasafn Íslands sem höfuðsafn leiði að sýningastefnu eða innkaupastefnu listasafn Reykjavíkur. Það eru önnur mál sem að er bara að hugsa það. Sér það getur verið ráðgjöfandi um þetta. Já, eða setja sig ekki í þetta föðurlega höfuð hlutverk og vera bara beinlínis í samstarfi á annan hátt. Það væri svolítið nýtt og hressandi. Já, það er nú mörg dæmi um slíkt samstarf að sjálfsögðu, sko. Og hérna, samstarf að sýningum og samstarf á
á ýmsum vettvangi til dæmis kynningarmiðstöð myndlistar og við það. Segir þarna að sýning Birgis Andréssonar í Feneyjum á sínum tíma að það er hlutlega til að listasafn Íslands á helmingin af fánunum listar Reykjavíkur hinn helmingin sem er náttúrulega alveg fullkomið sko. Þetta er komið bara til að beita sagt. Þetta er næsta alveg dagsætt. Jæja, nú svona allra síðustu orð einhver stutt sem það sem að segjast vera búin í bíli. Þá því bara þakka ykkur öllum. Bæði ykkur sem komið hér í salinn og þeim sem komið sem allt hér í panel. Og ykkur frá safninu fyrir að bjóða okkur að vera með þessu. Já, takk öllum. Takk.